TIPRA buri rok kebo phano bubagrano loge grinai kuriko chung buri rok tham ai peti ni kagoi suno bui buri buno tongno abo chung kiriya buri butajangno abo bu kiriya do phano hamjago hnoi chini bubagra poila jati ulo pati hinai khorang ti samani no nugoi bobai thangpai khatung aprugo chung sabo sabo hikai khuai ni bina mala tongo kanchanpur ni meria mi tongo ai kumargat division hinke ang tongo chung buri rok tham bubagra region rikha NGO tongkha aprugo chung bini loge tongo haise NGO tongo party declare khlaika hinkaina chung TIPRA Motha party songsamani dino o party achaima dino bo ang tongo ajagao chung buri rok tham no tongo party songsabai mani pore committee ro khlaileka meeting misil khlaileka সংগঠন sanam laika ADC election phaika ADC election ma gailainai ADC election gailaika hinkai jotono dofana hamjagmani ba jotono tamhnai hano hamjagmani bagoi ADC no TIPRA Motha সরকার গঠন khlaibo paikha hinkai ajagao angbo kaisa tamhnai জনগণনি সামুং টাংনানি বাগৈ বারজা মানখা হাইছে সাবজুনালো চেয়ারপারসন হই রিজাখা সামুং টাংখা আং আজাগাও 3 বছর হাই সামুং টাংখা তাংমানি ইয়াগুলো ফানো আং তাংনাই আবনো ইমাংনো মুখথাং সনামি মায়া হাইছে জনগণনি থানি কোনো কাইসা আং পোস্ট খাইমায়া কোনো কাইসা জনগণনি হামকরাই কোনো কাইসা জনগণ সুযোগ সুবিধা রিমায়া আপনি বাগৈ দফানা হামজাগো আং ঠিংনো দফানা হামজাগো হনে আনি দফানা অবুক জাতনি আং অকুপ্লুম খলাयै আবো দফানা হামজাগমা কলাইয়া আবো হিকাই দফানো হাও খিগলাই মানি কক্সি দফানো সাতং মানি কক্সি আবনো ওয়ান সুগৈ আং অলরেডি BJP ফাই পাইখা আং তিনি হাই জরাও যদি ন রাংনো হামজাগৈ পুসনো হামজাগৈ তংখা হিকে আং অপুসনো খিবি ফাইগলা খামো orang no kibi paigla kamo angki samisa onorio manai tongo ermode ani pus tongo party pus tongo administrative pus tongo ang yakare paigla kamo hiya ani saitungni hamnani na yang haje ani jonogon ano neta sonamoi romani jonogon chichakang hamnani nang nai abuno na haroino ang sabjunal yakare phayo tini hai jorao obni bagoi oro je TIPRA Motha tongnai rongno ang bises klai pok tanmani hutumo ang je jagao tongo ang saimano norongni sikang ang TIPRA Motha o ajaijak norongni sikang ang bubagrano logerijak ang saimano ajaga bobahai kiside krande kahamde hamyada ang saiman sugoino tini hai jorao no khore phayo hikai sadharon norongni oroni buta rogle tamnona hari tongnai CPM 25 বছর বাই সাতক জাগই পিটক জাগই বুজাগই টক জাগই CPM ni party office bisingo ছরা ওই বুজাক বাইoi আবনো নাইসলে ওইনো IPF BJP জুত সরকার তবু ফিয়া তাবু আইপি তামহিনাই TIPRA Motha রক ফাইoi অরনি TIPRA Motha বুতা রংনো বিভ্রান্ত ফুনাংনানি বাগই CPM বুদি দিহিন ছাপায়ো boni oro anaros mar kasi kurui sabno budi nai bo sabni bagoi bo oro filonon kho sabni bagoi bo dur to dur khlai TIPRA Motha ni netaro jonogonno taibisa bibranto musaya manungya ora odin khiklaina bagoi de phai jonogonno sujug subidari nani bagoi de phai lachima singcha rajniti hinphano lachinani jaga tongo obokhai belai lachima singcha ko khaije ani bufangsi kaijagya ang bo bufangni saklomo bomdi hinai sanani phai ani nok sitang jagya ang bo nogo tongni hinai sanani phai khangre bolokhongni nok tangoi rafi tonguri kaioi khangre bolokhongni nok tangoi suino sakang ri rokai suichi chai paine abono hikai bora thangoi bomoinai abo khangre bolokhongni nok tangmasi klayo norok abhai jaga budi nai norok CPM budi nai CPM budi khai tai 25 বছর ya tai 30 বছর khlai jagna nangnai o jorao khasiya jodi norok CPM budi khai kai kosto mansauna haiche budi diri atongni BJP o obo kono dukho kroi kintu BJP 5 বছর ni bagoi সরকার গঠন khlaina haiche জনগণ নাই নাই নরক যদি জনগণ ইঙ্গই
BJP o kubang bud riwoi BJP no hamja ka hingka kai area no develop khlainani muchung ka hingkai chini sikito sikla rong ni life no change khlainani muchung ka hingkai norok BJP bud mari nai norok BJP no phan mari nai je sukhano nong no solina phaitong TIPRA Motha solina phaitong ano phunugoi kok sare haije bo sabjunal tam gori jenri hini sungdi chung to bono siniya o unukuti raskani sabjunal ni chairman tam gori jenri neta ro phaike sungdi TIPRA Motha ni neta Kaisa phana ani siniya kurui borole lama ordeni phayo ang congress ni simi Radha bai tongjak bo tamungoi tamo dukhutui bo regendi oi thang BJP o hani sungdi abo jobabri kalangde erpore nor oroni butari hini asuri to ni bongno tamun dorkar nangba siprimo budi nani norok dabo dorkar nangya nijeni life nije setting ma khlainai haiche bo phai mai jari phaiglak bo phai tuiburi phaiglak bo phai lama bu sanam paiglak sanamnai sabo sanamnai BJP si sanamnai BJP sanamnai sanamoi ba tongo 5 বছর সরকার খলাইকা 2 বছর করোনা থাকা 3 বছর সরকার 3 বছর 6 মাস 3 বছর 6 মাস ni samungno nayo o 25 বছর ni samung mode mochang nai di haise mochang ya hor bai sal tai 3 বছর tongkhai o 25 বছর ni tai 25 বছর bari nai bari oi samung tang ma hai nai BJP samung tango kori khai kongnarugo haise chini jonojati bairo je chini minister ungtong nai ro borok borong no hamjagya hingka kai borong no tamnai chini jonojati no hamjai hangkai TIPRA sana hamjai hangkai TIPRA sa area o bo hor sal khaisi goi chungbai chini dukhu kosto jorao phai malai phaina nangya haije CPM ne amolo phari phai haklai minister bai malai nani hingkai neta rong ni piche khaijing ma sandal chamui thangbayo taibo minister bai malai mania tabu sandal chamna nangya bole minister rok se khaiji goi phayo antai kaise sana muchung haije TIPRA Motha rong no ang TIPRA Motha tongpuru kai ang borok kaham leader kaham ang BJP thangkai leader hamya borok hamya TIPRA Motha tongkai ang dofana hamjago BJP o thangkai ang dofana hamjagya abo tamu himako ani sago bo dofani thui ang je sa jaga thangbo dofana hamjangnai je sa jaga thangbo dofani samung tangnai ang haije lachia angle TIPRA Motha ni leader uni bodla ang lachi o haije o donpur hai jaga o phainani lachi ma singja khlai phayble sajo goi damni gori kanai damni mobile tuyoi ang neta han phayble tamuhnai o age ni boron ko jat mui phrai bathai khigru phulai chungche jadorok chungche hima hai bini kunu chinno si kurui boyango phai tongha election ni duty khlayo dutu dur khlayo noi sabno budi ding sanala buma bai bufano de budi oinai buma bai bufano je phainai ni buma bai bufano se bud mari nai bongni buma bai bufang kai CPM dorkar nang ya bhai dom budi nani dorkar nang ya haije o don puro bumung donpur jodi don nani hingka kai norok BJP o bud mari nai norok don nai BJP o bud dikhai obni bagoi norok kubui lamao soi lamao himdi nongno jesukpano humki dumkiri phaitong ang hai nong ni area obo kaisa sabjunal tongkhana kaisa sabjunal chairman tongkhana bo bukhabi bo siwo kintu nongkhoto gya साहस कलाई नंखाय माया आंले केबनि एकटे काबो चाया केबनि कोबो खनाया आं केबनि कोगबे बतंगि हाय आं नंखाय फैनाय आं अर निनि चाय तंगबले नुंगाय पुछि जाक तंगबले आं आनि चाव आं आनि सा गणतन्त्र तामने हिनबा बो नंखना मुजुं फान नंखाया नंख साइबो मालिया बो हायजि आपनि बागै नरक बर तामहुनाय TIPRA Motha जेसुकानो फाइतों नंनि अर नंनो जेसुकानो काहाम सातों nongno edisini labor bagan dinai nongno edisini nogri nai nongno edisini lamari nai ready angbo edisi area tongo ready ang kintu গণতন্ত্র আইন tongo je ang hamjamano budi nai hinsadi haije norongno oro bindu debnatno kubang budbai joy khlai hodi MLA ni minister sanamoi manno abo norongni thanise MLA sanamnani minister sanamnani norok borongni thani chini voter malik rongni thani che
bo MLA hine saitung MLA ngmaya montri hine saitung montri ngmaya norok butarongni power si ajagao norokni joto phan tongsak norok agogdi MLA ni minister ni sanamoi mano jung kisani tai kisani sujung nai mano abono norok ma saitok lainai tini ani kisi jakok samani sayarok tongkai norok nakar pidi haino hai ojorano orono paye jotono ani khulumaya pharai ani kongno orono paikha BJP जिंदाबाद भारत माता की जय।